ꯊꯝꯖꯔꯤ ISTVꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯄꯥꯎ ꯃꯤꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎꯗ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯕꯦꯚꯥꯔ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯃ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ N Birena ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯁꯤꯟꯅꯕ ꯈꯨꯠ ꯊꯧꯅꯕꯗ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯕꯥꯜ ꯃꯣꯏꯖꯤꯡꯗꯒꯤ ꯐꯖꯔꯨꯗꯤꯟꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯥꯏꯐꯜꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯃꯥꯟꯗꯣꯅ ꯀꯤꯍꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯎꯁꯤꯡ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅ ꯄꯤꯖꯔꯤ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯕꯦꯚꯥꯔ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯃ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ N Birena ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯆꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯇꯝꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯎꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯎꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯉꯁꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡ 15ꯗ ꯗꯦꯜꯂꯤ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯅꯤꯇꯤ ꯑꯌꯣꯒꯀꯤ ꯃꯤꯐꯝ ꯌꯥꯎꯔꯨꯒꯗꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ngasi miyam dagi lakiba wakasing asi ayambana kanagumba lanai miyoi khara punsilaga thabak sujage masana masabu thabak pizage haiba wakatna nami masi anoba lenga asi lakpadagi miyamda suning nomningbagi wakhalon phorokpani haina loba chungani ngasi lakpa wakasingi manungda khwaidagi pungning singsingai oibasi lamdam asigi ipai pusingna satnaramba thogalon bevar lamchat sajat school gi syllabus ta hapsi haiba miyoi amana phongdorakpa wakhalon asini wakhalon asi tasengna sumi thabo oina pangthongna ba honabada kari leibagi haibadu education department ka tanaduna honagani asigumba fazaraba wakhalon asina government pu mitmai panghali फजब थक्सी खासी अमदी लमचा साजा लेट्रबदी खुनाई अमा मांगदा संगसिन मंगमलोय हाइबसी यामना चुम्बा वाफमनी मियामनसु असिगुम्बा फजब वाखलोन सिंह सरकार असिदा मखाताना पीबीयु हाइकी इंडस्ट्री गुम्बा फार्म गुम्बा तौबगी मयामदा थबक सुनिंगबगी सेन तानिंगबगी वाखलोन अमदा मेजॉरिटी विन लापदुम तो अदा याम इंटरेस्टिंग ओइबा मखलाय मणिपुर सोसाइटी ना मांगधर एसी थक्सी खासी lamsat bevar manga pudagine aduna hairi ba kogi thaina gi pai pugi mi mamam ta chalo so angda sachage na khut tharaga satpa dagi khung blok thog imung da sangna ba ahal lama phamringai da angang guna phamda ba ahal uraga khorambi adugi chatnabi adugu mayam se khura ta da mam gi se halaganji education gi syllabus da happy oil I am really impressed magi suggestion do aduna ai ma lahore kana masai education gi mayam je khanar kanda masai syllabus ta yahun ba honage na kale maram thaksi ka si yaudragadi society simang sa pangam de madu ko interesting oi pot khralai Thawbal Moizingdagi Fazrudin ko pamiyoi ama Assam Rifles amadi commandona sasina ba khut thokna bada hatkiba thawdokki matangda Supreme Court चठरीब केस अदु हंदो थबक हापीगे हाइबादा यादबदगी इमुंग मनुंगदा Assam Rifles amadi commandona किहनबगी थबक चथरे हाइरे ngasi hogduna Amnesty International na इवम amadi Human Right Alert ka loinana Manipur da chayol ama chupna Human Right Defender singbo sogatpa Brave campaign hogdopagi thoramda Fazrudin gi loinabi Salimana phongdokre Mapurebagi misigi matangda asengba achumba puthokna ba honabada makhatana mahak amadi mahaki masa singda thokiba angakpa thodok amu hana thokadra haina akiba phawi haiki nupa hadi hadoi agai nupa income dan ka na di siri mi haide ai nupa na ka so no mai mer di siri am pan di siri ai nupa ai nupa ka no mai na ka pa pale adu mi mata tamak sipaina ami sile 2012 sira aku ida ai ki esu do to bi ni am kan na mo ami me da gi sio aku yum zela ka yum chabi ge pesa bi yang thaba happy ge ade sieng ade thau hawai gum kai gum habi yum ji gi oina sangga do nong ta sangga me tension ji mo ko ni am na kon do support or me si ti na ngai den ade ma ko gi posting do am ho pam de achum ba ko pam bi da mo tai ma ran le sing do am tang di ko ti ma mang do pat laga ma ko sing ji ma ran pi bi ra ga isu habi ai no pa ha ji ai bisa ba lang mga tra nai ku si kai do me awa me am apa tata seru asum baik tanah aku tapi dengan air itu dalam temila kali kau ni bagi pesa na aku itu cendera kau itu pesa apa ina kira pun pesi ina aring pesi pun tetap masak masak asyik itu aku itu pamit aku ada nasi tiang dah hari Allah aku ting maksing sih later kami ada apa kamu bapak sipai semua tu masa lagi bapak itu tu masa siri aku itu yang aku ada tarik aku tu wari bawa aku semua
sama kuju sapane kan di sini you know ai lai ke lai rangan ngai asum ba ti sipai pulis tambadi ai le te lai ra se sipai ke ri thami sipai nei koi tu kai gi no tu am nan thana kan biri Kurai Putiba Community Hall the Pangthokpa campaign Hokdopaki Thoramda Amnesty International gi campaign manager Ariz Sen Human Rights Alert ki Executive Director Bablu Loitongbam amadi Ivom gi Secretary Idina Yengkhomna chingba myoi kana sarugyaki Promotion of Tourism Meet Haibasida Kananenaba Mifam Ama Moirang Bazar Kumbi Parking Delaiba Sangai First Food ki Conference Hall da Pangthokre Manipur Tourism Foundation Sindana Pangthokiba Kananenaba Mifam Aduda Moirang Kendra gi MLA P Sarachandra amadi Tourism Foundation gi Hanagi Vice President Dr. K Navachandra amadi Manipur Tourism Foundation gi Secretary Mohan Chandra Hanna Principal Oiramba S Chandra Mohan Singhba myoi kana sarugyaki Manipur Tourism Foundation ki Secretary K Mohan Chandrana Hauzik Lam Koibe Kyana Pamnariba Eco-Friendly Oiriba Tourism Amadi Cultural Tourism Asini Loktak Park Asi Akoiba gi Phibam Sing Semgatuna Miram gi Lam Koibe Kya gi Pungning Singsinpham Helaba Matamda Manipur gi Tourism Chakhurhan Bangamgani Haiki Loktak Park ju Kanbang Awni Maramdi Kanosi Tourism Basidi smallest industry na ana akoidi kanoina Eco friendly tourism kanosi Chakhura Sangot Pataba Matamda Loktak Park kan Butsu Maduna Sound and Bating Pangani Tabu Pangdaba Narul Kayama Loinana Tongan Ba Kogi Muika to Masina Centolam Bipigani Sarka to and the sound income Langani local means Daikuna Asigi and was a promotion of tourism made a Pangtok 7. MLA P Sarachandra Lamda Masida Mahosana Piram Laba Sel Sangana Packet Payaraba Tourism Chakhurhan Bagi Thabakaya Lai the Packet Payai Sarkara Sina Loktak Park ki Akoiba Semgatuna Par Asigi Mapam Singda Lam Koiba Singlak Nabuhonari Motorboat Tongduna Koiba Yanaba Amadi Mamang Chingina Kalda Leriba Eco Park Asi Golf Course on Semgatnaba Taurang Leire Haiki Tourism link transformation aduga aikogi rural economy se transform tawsen ha ta bo de service sector ko ye koi sida service de chanchila kanadi automatically aikoi yamna atin ba period ta paisa yam hene chamdana then side by side long term measures na mu kai local area kanda masi pose to bi ani and in that context and given that nasi to bi ba sima pose sida aikogi services we utilize to bi I am very lucky to be part of this gathering. Itihas ka sagon duna laglaba waheng lakai jiri parking maya dalaiba khongnang hogai bi haina khangnaba mapam aduda horiba khongnang pambi gi saruk khara ngasi nonga lakpada tektuna leiramle maram aduna lambi sathok sasinda miyam da khudong chado mayong nakhi Sagolban Kendra gi MLA RK Imu amadi Art and Culture gi Director S Sivda Sarama laktuna yangsinkhre ngasi tektariba khongnang gi saruk adu samjin sajinbagi matangda Art and Culture gi Director S Sivda Sarama na haikibada Tiagliba Kunangasi, Changak Piduna, Semjanaba, Honoragani, Marilainaba, Minister Amadi, Laibaki, Kangahai Singh, Tanaraga, Karito Yabagi Habadu Yang Senduna, Tabapai Kalagadi, Pongdoki. Sigi Bagi Tongan, Warisu, Chataral Kuba, the Yaudana Lejava, Adumba, Yam Senglava, Aduma Pamani, Aruga, Asigumba, Manipugi, Histriga, Sagonaraba, Yana Liraba, Lauraba, Amasungana, Hugi. Lagi mafam oiraba sugumba mafam asi makhatana kari kabantar ko sengkal laga hena tungi mihoron sunna khangonaba warida larita khangonaba amusung mina uba posa am oina matam jupudele hembe yana kai to ya bagi adu chu akoi am khana jaraga puthabu paikha jagani Haukiba election mamangda BJP gi Union Minister kya Manipurda laklamba adu ngasidi ukidre Union Minister Prakash Javadekar na Manipurda BJP na sarkar pairabadi sarkar gi school college khudimak samada chama mai pahan mangamgani haikibadu ngasidi oza gi tolofawa pibangamdre haina Nambol Kendra gi MLA and Lokena lema pokomda pangthokba class 10 amadi class 12 ki parikha da mark wangna fanglakpa mahairoi singda manamathom yanthokpa gi thoramda haikre Lema Pokpa Mayalekai Community Hall the Pangtok Pathoramada, Mahana Makatan Haikibada, Nupi Angangi, Sakwanaba Honagani Haina, Laukiba, BJP Partina, Ngasidi, Manipurda Sarkari College, Taruk Lokotpada, Nupi Kaktagi Oiba, College Ani, Namtaraga Tambire, Haiki. Manipuri Assembly election Mamanga, Hapa Amada, Union Minister, Ohum the Mari, Manga Balaga, when no taking media in the season of the platform Kayata.
सिदैदा जबेकार ngasido human resource pairiba sigumba mantri mangna haigibani karigumba manipura karigumba BJP na sasol lakpa taragadi sarkar ki school college singe sama pass tondane na jabekar masana lauram libnebo sidaiga mana lauram magadi atai mak tawdraga su masana rusa ki SS ki hapiram labad ko oja mayam do adu da gidi tolo to matan jata piro odna ngasi election lor kan moy ngasi menteri sing la ibra manipur da menteri sing la ibra ba ngasi di menteri amata ura roy machin dana angam ngang ba aduga thabak to buna amma Mahaire Singbu Punging Thokatuna Asamba Kudol Post Sing Pibagi Thoram Aduda Lema Popam Jila Parisat ke member TS Pasot Devi Lema Popam Gram Panchayat ki Upa Pradhan Amadi member na Singbam Yoy Kayana Saryaki Sakat Thorangi Thabak Thoram Singda Department Amadi Praja Singapuna Wakal Taminaduna Thabak Tongwinaraba Matamda Atopa State Singdagi Manipurna Sakat Khongthangda Mangjung Thana Chatpangamgani Haina Manipur Pollution Control Board ki Chairman Su Oriba MLA L Radha Kishore ngasi Oinam Kendagi Manungda Leiba Khoizuman Kaithelda Market Set Sanabagi Urep Uyung Tambagi Thoramda Haikre Horticulture and Soil Conservation Department ki Makhada Sagadaba Market Set Adugi Urep Uyung Tambagi Thoram Aduda Horticulture ki Director K Kipgen District Horticulture Officer Asni Kumar Susawyaki Radha Kishore Makata na haikibada Hiram Khudingmakta Sarkar na Paikhatliba Thabak Thoram Sing Praja Singda Hakthengna Phanghanba Tarabadi Soidana Mai Pakani haiki Sumna Kungangda Chatana Landam Sigi Awadapa Kanana Kari Suri Kaidori Habisi in Chilaga Honaba Taragadi Akoi Mapung Papa Potopotopo the Waisano Education the Waisano Sana Konaba the Waisano Akoi Soidan Mai Pakani Prajaki Saitakisu Tamoishana Akoi Awat Singer say Akoi Aigi Wali, Migi Wali, any department appeal Pendasi, Amutang the Hodona Haraga, a sweep singer, Situm Tona Harakanda, Amutang Honorabadi, Koi Manipur se, Bharat ki Lady State, Mayam Sigamanung, the Mangjin Tabu State, Mangani Habigi, a Chobat Hazabadu, Gamen, the Sigi Amadai, Shagili J. Hadana, a Sikishumatanza, Siloraga Mayamda, or from Sing Sitamzeri. Ngarang Midang Pong Taramaturum Tabamatamda, Zribam Police Station, Gimanung Janba, Quran Madrasa Ahmedabad Manakta Kuntra Tare Suba Sam Rifles Kanome Kapna Bani Haiba Thogdokta Utla Pigi Mioi Ni Jegnaba Ama Sire Anina Fare Atopa Ani Amadi Nanthokre Hairi 9mm pistol Amagolena M16 rifle Ama Fangle Hairi Wangkem Kendra Gimanung Zanba Ward number 32/6 Kiam C5 Amulism gi oina Chief Minister gi Haksal gi tengbangi khudong jaba phanglagadaba beneficiary dipumangada card yanthokpagi thoram ama pangthokre thoram aduda BJP Wangkhem Mandal gi President L Sunil Kumar BJYM gi President Y Zogen General Secretary S Syam Kumar amadi BJP Thawal District Media Secretary W Romansu Saruk Yaki Hauzik Lariba Kondong Larenbigi Mapam Asidagi Haigalaga Singi Sarukta Lariba Kondong Larenbigi Mapam Sanabagi Damakta Sem Sariba Mapam Asida Kanagumba Sina Ut Tamjeliba Asi Sayol Amagi Manungda Loktopiu Haina Kondong Larenbi Togal Luki President L Polindrona ISTV News da Pongdorakli Hauzik Ima Kondong Larenbi Kubamda Patadar Singna Jum Chaba Yang na hawgadaba na maram moiduna pairiba u singsing asidagi hapta mangi manung da loktok trabadi akoi na u punamang mafam chaba mafam amada pulap pukhalaga paisalagani aduna u sigi mapu oibiri bisingna matam chana laktura ngasidagi hapta mangi manung da u punamang loktok piu Mamang sahigi English gani tara taret ki jungi tang mapanda Targel Industrial Estate telaiba Loktak Industries ki factory mai saki baduda lupa lakh kaya gi mal Sang amangata thoki bana maram ojana factory asi hanagumna ningthina thabak thoram sing paikhat pangamdre amaromda mai sakpagi thogdok aduda hakthengna mafam aduda lakiba Industries Minister TS Bisojitna sarkar gi maikaidagi pangba yaba mateng pangkigani haikeba du hauzik phawgi oinadi mateng amata pangba leitri haina ISTV News na phangba pawamana hairi hauzi pawgi marakta natenba break amtang lawzari
Are you confused about your career after 10+2? If yes, then get in touch with SS Career Solution, second floor Gypsy Building, Pauna International Market, Pauna Bazaar. Best Career Counseling Center in Manipur. Hakchangi labor sorakpadagi producing attaba hakchang choktarba tumba chaba yaraktaba khong hama nungaraktaba singidaba amatta naraba upaidi jolip syrup amasu jolip capsule bo changne sinabiyo. Baba, quick zone gidi tata college di. Mamal suma phang kuding jam mane yo suma ngaro pista salabni na. Adu suma takta superlink footing gi offer me amon piri sidi. Tas electric rang no sin bagum na yo disin bayar. Dudi sana gi mohut yang na sin bayar andre. Bohagi mustard amari refined oil, the taste of Assam. Bohagi oil jabiu. Karupati oibiu masida sunatana lucky coupon price mayam amasu leijari adongi manak nakpa store dagi fangbigani chabada hauraba haksang soktaba bohagi mustard oil the taste of Assam distributor oining basingna mobile number +917578007064 Guwahati da contact tobirakba yagani bohagi mustard oil. Break ki matung da taram na moksari makata bapawda malem da ing na tapna leinabagi damak dharma haiba hiram asida nongmagi oiba khandanenaba mifam ama wangjing lamding laishram laikai dalaiba samurai lapam amuba saramagi mandapta pangthokre tharam aduda cherapodagi b navageshwar sarama hairokdagi ts deven amadi wangjing dagi a sanjoy sharamana mareba mioi singwaina sarugyaki khana leinabadda cherabagi nunggi oiba warol amadi malemda ingna singna leinabagi damak dharma haiba hiramsida imphal dagi biguna manisarama amadi kaksing kunau dagi ke braja manisarama resource person oina wangangki Jiribam district ki manung hanjina leiriba Boroi Khal Khulda International Peace and Social Advancement IFSA Imphal amadi IFSA Jiribam branch na Boroi Khal da satuna miyanga unaduna mafam aduda khundariba praja singi awaba sinyang sankre mafam aduda thunglaba matungda miyamgi mifam amasu pangthoki mifam aduda IFSA gi president Joy Chandra Konthaujam panchayat member Gopesor IFSA Jiribam branch ki president Konthaujam Ibomsa yauna miyoi kyana sarugyaki Joy Chandra Konthaujam na haikibada mafam adugi lambi thongi phibam na maram oiduna praja singna awaba kaya mayoknari Manipur da asigumba mafam ama leiriba si tasengna ikainingai ni IFSA gi maikaidagi mateng pangduna sakotpa puraknaba honagani haiki Class 10 की परीक्षा दा second position अमदी तरा तरुक सुबह position ताक्रबा महरी सिंह यावना class 10 अमदी 12 की परीक्षा दा मार्क वांगना फंगलकपा पुन्ना महरी हमफुनी पांदा मना मतुम पिदुना पुनिंग थगटपगी थौरम अमा उतलौ अवांग youth club ना सिंदुना उतलौ अवांग community hall दा पांगथोखरे second position तारकलबी पाटिल लायनजमना लेकाई की club अमदी organization सिंगना महापुपुनिंग थगटपिबगी दमक थगटपा फोंदोखी माइरोई सिंगदा कानब वाफम कया थमखी ना हरावेन खले कईगिना हागा अखोना थाइना लाइना वाना पाकी बगु खोथियु मगुमदो मया मांगदा कांग्रेचुलेशन तोबी बगुम्बा अदैदी फेलिसिटेट तोबी बगुम्बा जे अदि मथन छात्र लाकपदसु होनानिंगाई ओइना ओहेनबा अदुगा यामना दैदी लेकाइदसु कइदसु अवेयरनेस ओइना पीबा खोटपा अदि एजुकेशन की इंपोर्टेंस संदोप खोटोबा जे सिगुमा जे यामथिना फाइना खले कोई लाई पाबदा लाई खतदा पारगा फारगा चतपदो तोबिगनु यामना मरु मनुंगी कंटेक्स्ट तो डाइजेस्ट तोबियु अदुगा फजना पैखाची यामना कीदना हाबदी केनो यामना फ्री ओइना थाबा खोटपा यामना टेंशन लेतबा खोटबा प्रेशर दा लेहनिंग दे छात्र दा दुम हाइजनी तरा तरु सुबह पोजीशन तारकलबा मालेम nganba oinamna mahaki tungi punsida IS oiba pami haiki aina aduga haugalaiba class 10 thagadoriba satrasinga haijening badi akoina lairik se paningasu akoin paning to matam dadi pura force tower pasan da akoina paning matam dadi akoina khangning ba sang adu pura khange khana pa ba aduga akoi concentration je high ina laina bagi tamakta akoi rest of the jam sangi aduga aina haijening badi akoi gi oja guru singda respect yawa si yamna dakar aina haijening
Sahi asigi oina Mizoram board na logba high school living certificate examination da Mizoram state apunbagi oina topper oirakraba Bisnupur district manung janba Moirang Laisangbam Nekai dagi Rural Film Okpagi Thoram ama ngarang Moirang Laisangbam Nekai de leiba nongsaba leibungda pangtokre Rural Film Open Draw amadi Film Ongbi Randhoni Debigi Masanupani Nongsaba Colony Development Association Laisangbam Laikai Moirang na sinduna pangthokpa board amadi council na logba class 10 amadi class 12 ki parikha yauna ate competitive exam kaya da mark wangna fangnak laba mahiroi sing opagi thoram aduda Royal Film amadi Manipur board na logba class 10 ki parikha da sada burani thoi fangduna first division da pass torok laba Laisangbam Sagar busu haraute yamna okay thoram aduda Kumbi college ki principal ke Jugeswar yauna lamdam adongi miyoi kya na saruyaki Mizoram board ki first position fanglaba Royal Film na makatana Manipur da larik tamthanaba firep lore Manipur miyam gi khalaga sakotpa lamdamama uhenbada mateng oinaba civil service ta mai onsingani haiki top 3 di expect okay to first direct university khangde miyam gi phanaba rom da IS oininge IS pakatharga UPSC pakatharga IS oininge class 11 ka 12 ka science stream da chalaga Harvard School Imphal da tamni Manipur da facilities khar phabarna hena khanjaba dugi Manipur da tamninge ba board amadi council na loba class 10 amadi 12 ki parikha da Moirang Kendra gi ngang khalawai gram panchayat ki manungda mai palak laba mahirui sing opagi thoram ama ngarang ngang khalawai mandap da pangthokre ngang khalaima mahiroi thogalumna senduna pangthokiba ahumlak suba meritorious award yantokpaki thoram aduda social worker thongam santi ngang khalawai gi hanagi jila parishad member mutum birachandra maitai pradhan amadi lamdam adugi saknai raba oza kyana saryaki mahiroi kuntaret asamba khudol pot piduna pungning thawatki Saiton Gram Panchayat na susinduna class 10 namadi 12 ki parikha da mark wangna fanglakpa Kumbi Kendra gi manung da leiba mahiroi singda manamatum pibagi thoram ama Saiton Ibudau Sandong Community Hall da pangtokre thoram adu da Kendra gi MLA S Bira hanagi jila parishad member pradhan amadi Gram Panchayat ki member kayana saruyaki MLA S Birana education da rajniti ki khut changlabadi hagolak liba mahiroi kayabu mahima sing tambada Tinda hanaba masak ama oigani mai tampham sang sing zakhanaba honabada praja miyam nasu mateng pangbiu haiki ekoi yengor se only education human resource icha asi life haina bagi tamaktan moina life ora katunga lamdam masiki miron cha chu mayam sinsa moi life ora bani ko ai bagi wakal adonda Kanbi raga, asali human resource kise, masih tak kau mengambil sangat, mengambil bimbingan susah, masih tarik lasu kain apa, namun apa ni betul, madu aina macam tu sehingga apa kau ada tadi, ayat madu namnal air pun ada ni. Paugi marthana atianba break amagamuk nominasi. 2018 sida aina 579 kung may papapong sa BYS PMT ki pagkatrisyo niya sa mga mating pamilya. Isa na sa may papapong pagkatrisyo KTC aina BYS PMT Coaching Center at sida piningin. May papapong credit kasi aina BYS PMT da presenting income and be a part of BYS PMT. Goods and Services Tax GST da register tawiraba taxpayer khuding makna matam chana GSTR 3B monthly return file tawiyu May thagi GSTR 3B return file tawbagi aroiba numiti lakliba June gi tang kundani sale changdana return file tawnabagi damakta All Guwahati High Court Building North AOC Department gi Facilitation Center da lakpiduna return file tawiyu Kanganjariba Department of Taxes Government of Manipur Movel Furniture Monsoon season gi oina Movel Furniture Imphal na Manipur miyam da mega furniture sale shahadani fu fawgi discount pijari asida natana modular kitchen khakta oina lebiba matamda dining set ama khudol oina tamjari
Nasimut Lengsin Biraksi, Mobile Furniture, Quaketel, near Imphal College. Aptech Learning. Sahi kuntra and experience laida Mumbai, Delhi, Bangalore laiba Aptech Center Singa quality manana. Imphal the professional coursing Haibadi, air hostess, airport ground staff, tourism management, spoken English, certified computer courses ni. Equity address, Yafokol Building, Singzami Parking, Imphal, phone number 7085440528. Benasha Coaching Center, the best and the only trusted coaching center in Imphal. Benasha Coaching Center gi oja singna aina exam gi sem saba matam da yamna mating pangbiki aduga BCC dagi aina phangaki study material regular mock test suggestion na chingba sing yamna chanaki ISSLCE thagadaba singna topper oina bagi damak matamga junaraba coaching center asibu miyamna thajaba thambiu Amuka sutaram noksari makata papawda Class 10 amadi 12 की परीक्षा दा मार्क वांगना फंगलक लबा माहिरोई सिंह अमदे हंडा क्लास 10 परीक्षा दा तरातरुक सुबह पोजीशन तारक लबी पेबम पुष्परानी देवी बो ओपगी थोरम अमा ngarang बलराम खुल यूथ क्लब अमदी लाइब्रेरी न सिंजुना क्लब अदुगी ग्राउंड दा पांगथोखरे थोरम मदुदा हाना हेडमास्टर ओइरंबा एम इराबोट यावना मियोय क्याना सरुयाके माहिरोई सिंह दा कुदोलपोट पिदुना पुंगिंग थोकटखी Class 10 amadi Class 12 की परीक्षा दा मार्क वांगना फंगलकपा पुन्ना महिरोई निफुमापंदा All Drivers and Owners Irilbung East Students Transport Association सिंधुना मना मटुम्पीबगी थौरम अमा ngarang खनरोक्ता पांगथोखरे थौरम मदुदा कैराव केंद्रगी MLA L रामेश्वर मैते जिला परिषद मेंबर गोलमई काचुंगा प्रधान के चौरजित MFS ऑफिसर रानेंद्र नंदैबमना मरोइबा म्यूशिंग ओइना सरुक याखी जोरासामपुर मैते लेकाई यूथ क्लब न सिंजुना क्लास 10 अमदी क्लास 12 की परीक्षा दा मार्क वांगना फंगलकपा माइरुई सिंबो पुंगिंग थौगटपा उत्पगी थौरम अमा जोरासामपुर गी खुमुजाम्बा मैते लेकाई मांडपता पांगथोखरे डॉक्टर कैसाम अमरजीत हेडमास्टर मयांगथेम थोइबा यावना लमदम अदुंगी मियोय क्याना सरुक याखी मार्क वांगना फंगलकपा माइरुई सिंगदा मना मथुम पिदुना पुंगिंग थौगटखी Mayangkhang Area Youth Organization Association Class 10 amadi Class 12 की परीक्षा दा मार्क वांगना फंगलकपा माहिरोई सिंगदा कुदोलपोट पिदुना इकाई खुमनाबा उठख्रे शैतम इंडस्ट्रीज की मैनेजिंग डायरेक्टर की स्पॉन्सर मखादा पांगथोकिबा थोरम मदुदा CRPF की DIG डॉक्टर SK शर्मा सदर हिल्स की ADC P रॉकी रंगटाइना हैंडबुंग पोस्ट की पोस्ट कमांडर मेजर कृष्ण सिंह यावना ट्राइबल की महिरोई सिंह की संस्थान अमदी मियोय क्याना सरुयाखी BJYM मणिपुर प्रदेश की वाइस प्रेसिडेंट M बोरिसना सांडल डिस्ट्रिक्ट की BJYM टीम खुसन मदुना नरेंद्र मोदी न लुसिंगबा सरकार असिना सही मरी मपुंग फारकपा अमदी चीफ मिनिस्टर N बीरेन सरकार पायरकपा सही अमा मपुंग फारकपग मरी लेनेना मोटरसाइकिल रैली अमा सांडलदा पांगथोखरे नरेंद्र मोदी न लुसिंगबा सरकार असिना सही मरी शासन तौरकपा अमदी चीफ मिनिस्टर N बीरेन लुसिंगबा सरकार असिना सही अमा मपुंग फारकपगी सरक अमा ओइना विष्णुपुर BJP मंडल न सिंधुना निंगथौखोंगदगी मोटरसाइकिल रैली अमा कमिटी की प्रेसिडेंट RK बिमोलाना लमथाखे विष्णुपुर केंद्र की अकोइबदा मोटरसाइकिल रैली अदु सतुना BJP न पाइखलिबा साखत थौरांगी थबक थौरमगी मतंगदा अवेयरनेस पीकी थौरम मदुदा BJP विष्णुपुर मंडल की प्रेसिडेंट N रघुमनीसु सरुयाकी हौजिलो सिलकपदा मरोइबा पाव अमुहन पिजरी थक्सी खासी लमचत व्यवहार यावदना खुनाय अमा मांगदा संगसिनबा ngamloi haina चीफ मिनिस्टर N बीरेना फोंदोखरे अमदि सासिनबा खुथोंगबदा हारख्रबा थौबाल माइजिंगदगी फजरुद्दीन गी मुंग मनुंगदा असम राइफल्स अमदि कमांडोना किहनबगी थबक सथरे हाइरे हौजिक फाबगी ओइनादि आईएसबी ने पिजरिबा मणिपुरी पाव पतांग सलोइजरे मेंग ताबिरिबा पुनम पमुकाना खुरमजरी